Let's go again. Mama, Mama, I saw something. What's that there? See, did you hear that voice? It's coming from the waterfall over there. Jalan, guys. On the left side. Kucing. Oma. Lewat sini, Saulus. CJ. Sini, Kak. Mama, can you take me up? Mama, can you take Waterfall. Like it's a steering wheel. Mom, why that? Why that? Ayo cepat, jang ada motor. Wow, ini pohon besar sekali. Oh iya, ayo sini. Ini.